Юьртара дахар иза, ша башха дог айдалар ду. ГӀали чохь и тайпа синхьаам хаабала хало а ду. Ӏаламан герга гӀоьртина веха юьртахь вехарг. Уллехь хьун, охьадогӀу хи, бӀаьрго ма-лоццу анис, токхе аренаш, стоьмаш саттийна лаьтта бошмаш, хесар беркат. Ша хьегнарг бен хир доций харо дукхахболчийн асар гӀатто. Беш хас дӀаде. Эвтарара вахархо Кахиев Ӏабдул-Къудуса къинхьегамхо хилла ца Ӏа. Россин декъара тоьлла селекционераш кхиош болу стоьмаш, коьллий цӀазамаш, цхьацца вайн махкахь хилла боцу стоьмаш шена схьа а оьций, кертахь дӀабоь. ХӀинца вайна схьаго кӀеззиг долчу латти тӀехь цуьнан иттаннашкахь башхаллаш йолуш малинаш, мангал комарш, хьечаш, гӀаммалниш, кемсаш, иштта кхидӀа а соьналлий дукхалла. Шен Ӏуналлехь цо тергам бо цаьрга махкалла ца дайта, молханаш детта екъа ца ялийта. Ша дича хиндолу лоьралла леладо и соьналла дӀачӀагӀъялийта. Ткъа и тайпа къахьегарна хӀун бахьана ду аьлла шега хаттар дичий, аша йолуш долуш латти тӀехь шега хӀун дало хьажа лаар ду, элира цо. Суна кхаьчча, хӀара дакъа дерг тӀулгийн дукъ ду. ТӀаккха нахана санна атта хила яц суна беш. ТӀаккха кхузахь хьуна магар шайгги яьшки чохь, коробки чохь, и бачокаш чохь иштта кхиош ю. ТӀаккха суна даим дезнаг, лиънаг уггаре ю боху тоьлла хӀума, уггар дика хӀума, уггар вайна хӀокху чу еана и дебо, и яржо нийят ду сан алар ас даим эцу гуппи чохь. Тахана эцу Ӏалаш тӀехь ву Дала мукъалахь. ТӀаккха хуьлуш хилча, лелош хилча, хила яьлча, хьайн яа, кхалла, тӀаккха езачун яла, томехь юьхькӀам хуьлу. Тоьлла хӀума. Дозанал арахьара кхехь хӀумаш дукха ю кхузахь. Сан нехан хир ю уьш, тӀаккха американский дукха ежевика сарташ ю соьгахь, туркийский юкъадехь баӀарш ду, тӀаккха японский жимолость ю, тӀаккха японский Ӏаж бу. Цхьа тоьлла хӀумаш, мел а дийцича, дика хӀума дебо, яржо и нийят, и Ӏалашо ду-кх сан, эцу садовод группашкахь мел болчий а, Дала мукъалахь. Махкалла деш йолу хӀумаш дуккха а хилар, тӀаккха районированный сарташ олу церах. Даже вай хӀокху Нохчийчохь ма ю, ламанцега, яра хӀокху лахангахь ца хуьлу, теракцега вукханахь ца хуьлу, тӀаккха кхуза вай Ӏаччахь кхузахь а ю башхаллаш. Цундела мелла а иштта махкалла ца ден долу хӀума юха-юха дӀайуьйш къа ца егийта. Иштта и дебо гӀерта, вай гӀазкхийн маттахь адаптировать ца до, махкалла дахь а, цхьа хан яьлча, хӀокху махке хьайоьрзу-кх и хӀума, жимма эхь къахьегна царна. Кемс башхаллаш-м дуккха а ю, делахь со реза а волуш, ас йитур ю аьлла, сацам хиларш, цхьа 15 тайпана ю-кх сан. 15 тайпана ю, тӀаккха ежевика олу вай комар. Цхьа 15 сорт, уьш а ю разный. Малина ду-кх вай лахара, цхьа 25 сорт малина а ю. Крыжовник, гудолгаш олу вай церах. 13-14 сорт. Кхин алсам яра уьш, делахь церах сайн бӀегӀалла хеташ ерг цхьа 14-15 сорт йитина-кх ас уьш а. Хьайн кертахь ерг миччахьа бераш керта даьхкича, кегийнаш, гуттар а самукъане хуьлу, и шайн кегий ведарш а дӀахьо Ӏуьйранна хьабогӀу Ӏуьйранна-суьйранна. ТӀаккха царна тӀаьхьа а хӀуттий, царна довза йоьдуш, царна марзе гӀерташ, массо а мерзаниг, цхьаерш муьстий ма ю уьш, церан дог ца далийта, мерза хӀума цаьрга холуьйту ас, церан мелла а цунна ойла тӀеерзо. Иштта бахьанаш леладо кегийчаьрга дӀа ца делча-м, баккхийчу дӀабевлча довр ма дай. Чуьра берий-берех цхьа хьайна некъа ю аьлла хетий? Хета, дера хета. Цхьаъ ву хьалава, вай балхана чӀогӀа самукъадолуш. Вукхаьрга шу са дан едаш ду, цхьаъ са дан воду олу ас. Иштта тхайн да башех. Ламанца йолчу яртийн, дукха йолчийн латтанаш дуьшина дилла дийш хуьлу. ЖагӀа, ашана экъанаш, тӀулгийн гӀов йолуш, хас лело дӀаде аьтто боьхкуш. ХӀетте а къар ца луш, ламарой шайн дайша-наноша лелийначун тӀера гал ца бовлуш, ангалхий санна лаьттах бахана бохку, куьйга жагӀа лехьош. Басах чукхочуш хуьлу стоьмийн дитташ, ораман дӀатасабаллал бен бахьана ца гуш. Йокъан еачи а, йочанаш са евлчи а, кхерамза дац кхузара хьал. Доьрара яхархо Ибиева Зара кхушарахь жима могуш йоцуш хилла ешшехь, декъара ца яла гӀерташ, пӀелг биллал а меттиг ца юьтуш дӀадийна шен хас. Базар а, туька а гена йолчу ярташна хӀокху тайпа къахьегаро гӀо до хене бовла. Шен керта кхевдина схьаяккха ялтех хӀума хиларо дог токхуьйду шен, элира кхо. Маьрша ерг, кхин ерг, дӀатаьӀӀинарг хилла хуьлу, бакъдерг дийцича, кхузахь. ТӀулгаш делахь, жагӀа белахь, всё равно хьайолу дӀатаьӀӀинарг, цӀазам елахь, ва малина елахь, хӀара цхьа даккхий хьаьмчаш ду хӀорш. Туьрк елахь, дӀо тӀехь кхор бу, кхораш ца кхор, а дӀатаьӀӀинарг хьайолу кхузахь, муьлхха хӀума а хуьлуш, латта хӀотта тӀулг болуш, жагӀа долуш дика а дац тхан. Басеш йолуш ю, лела хала а хуьлу. ХӀара хӀинца хӀара маьрша якъа гӀали тӀе ваха везаш хилча, тӀаккха гена дӀаваха а веза, хьава а веза, гена некъ бу. Цулий хьан кертара хьайоккхуш санна ма ца хуьлий и хӀума. Кертара хьайоккхуш ерг свежий а хуьлу, дика а хуьлу. Яа а, хӀума дан а веанчунна ела а. ХӀокхузахь цӀазамаш дара. Даже варени а хуьлура, со на варени а тоьара суна хӀорш, бераш хьадаьхкаш, кӀентан а, йоӀан а бераш хьадаьхкаш. Царна яа а хӀума хуьлура кху юкъехь. Кхушара и якъ хӀоьттина, цхьа жима галделира тхан хӀорш, бакъдерг дийцича. ХӀара гой хьуна, хӀокхуза а маьрша ю сан йийна. И персик ю, хӀинца къанъелла иза. Оцу персик тӀехь латош хилла йолу, просто генаш кегделла, цуьнан тохка дуьйна дукха летош. А кхушара кӀезгуна латийна, и якъ хӀоьттина, цундела хиг хир ду и. Цунах чӀогӀа мерза сочный персик ю иза, эццахь басахь таса аьлла йолуш ю, хӀетте а чӀогӀа латоьху цу тӀе уьш. Доцца аьлча, Раиса, жагӀаш белахь, тӀулгаш белахь, ахь дӀатаьӀӀинарг хьан хуьлу кхузахь. Делахь, цхьа жимма ахь куьг Ӏоьттича, хьуна яа хӀума хуьлу-кх, хьайн туькана вахана эца а ца езаш. Свежий хьаяккха хуьлу хьуна. Цхьа ши шо ду и Ӏаж боьлху, кхушара Ӏеша латийна цу тӀехь Ӏажа. Эцци цхьа жима картол, цхьа гали картол гидийнера ас кхушара. Иза со ах хьаяьккхина яьлла уже. Кхин хьаьжкӀа хӀума ер ца хилла кхушара, суна операци йина. Иштта йисина. Юьртара дахаран коьрта амал вовшийн гӀо-орцан кхиар ю. Белхех лела адам хӀинца а вовшийн тӀе а боьлху, хьал-де хотта, хазахетаран а, халахетаран а декъахь хуьлу. Жимачу кӀотарахь денбала гӀерташ бохку Ӏашхойн кӀотарара бахархой. Бошмаш лелийна ца Ӏаш, зезагашца а шовкъ хаелла царна шайна юкъахь. Атиева Лиза тӀамо бохорх аренца лелачара цӀа бирзина дукха хан яц. Ламанца долчу дахаро хьоьжуш ца лелехь а, чехош а ца боху хӀумма а, элла Лизас. Йийна юрт езарна, баккхийнарш дӀабевллехь а, церан шовкъ хилла дера, хӀокху латтаца къахьега лаам бу кхуьнан а. БӀаьрган яжар а хуьлу шен, схьадаьлла зезаг дӀадохкар а хуьлу, даккхий ахчанаш ца ловзадахь а, хене довла хӀума хуьлу, элира кӀотархочо. Лелочунна пайда хир бацара те яхаш. Цхьацца къахьегаш йолу-кх. ТӀаккха еш мультифлор олуш долу зезагаш ду, дупкеш ду, гуьйрана хуьлу ерш. В сентябре иштта хьадолу. ТӀаккха я латта лело гӀерташ цӀа даьхкичхьана, удобрени тосуш, перегной юьллуш, къахьегна, хьан меттало гӀерташ, цӀане гӀерташ. Цхьацца дан гӀерташ, цхьацца аьтту хир бацара те яхаш. Атта ца лелийна. Делахь а цхьаъ ца лелийча ма ца волий. Сох дохка лело, сов даьлларш дохка леладо. Сайна керт дӀа а дуьй, тӀаккха рассада сайна юха шарна дӀае а юьту. Цхьа ткъех сортов, иштта, разные. Тайп-тайпана ду. ЦӀий, кӀай, можа, сиреневый, бордовый, разный, разный ду. Цхьацца йолчу хенахь, ну, хи тоха дезаш хуьлу, къа ма хьоьгу бакъдерг аьлча. Къа хьоьгу, молха тоха а еза, къа а хьоьгу, асар даккха а деза. Делахь сайн керт Ӏеш хилар терра. Юьртара дахар цкъа а ца хилла атта. ГӀали чохь йолу жигаралла а, синкъоме меттигаш, карарчу хенан аьттонаш герга бацахь а, делахь гӀалина ца тоьу тийналла, цӀена хӀаваъ, Ӏаламца воьзна хилар, паргӀат Ӏен йиш хилар хуьйцур дацара шаьш, элира эвтарара накхарш лелорхочо Загаев Ӏийсас. Нохчийчоь маййо мазлагӀаш юхуш, оцу зургална тӀаьхьабевлла лела аьхкенан мур лаца гӀерташ. Накхарш лело хала ду, элира Ӏийсас, амма и болх беза а безаш, цу гӀуллакхна тӀаьхьаваьзна велахь, шен раз лоьруш, дӀадоьду массо а хӀума. Вайна хьан девзаш долчу хӀуманций, Накхармозе дӀадевллачул тӀаьхьа дуккха хан ялале, хӀокхара массо а растени эр ду-кх вай, массо а стом ерг, буц ерг, массо а хӀума хӀокхара опылять еш ю. Опыление дӀаяьллачул тӀаьхьа адамийн дахар дукха деха дӀагӀур дац аьлла дуьйцу массо а хӀуманашкахь, жайнашкахь. ТӀаккха оцу хӀуманна тӀедоьгӀчи, накхарш лелош волчу стагана довза дезаш, ахь ящик хьуна луучахь охьайиллина Ӏарх, цу хуьлу моз. Моз доллучу метте дӀа а воьдуш, мохк ма-ббу, лелаш ду, тхо а ду, хӀорш-м аса сайна иштта цӀахь йитина отводки, иштта отводки йоккхуш йолу семьяш ю, основной пасека-м сан цӀахь яц, дӀаяьхьна ю. Муьлхха а хӀума адамана ша лелош долу хӀума деза деза, и дезаш долчу хӀумангахь жиммал цатам болуш хӀума хилахь, ю тоьхна или кхин хилла, жима собаре хила веза. Доло деза, жима собарций чекхвала веза. Тахана ахь дӀадола ма-диннехь, хьуна говзалла хьан ца йогӀу. Ахь дӀадола ма-диннехь, хьо массо а хӀуманна тӀаьхьакхиъна а ца волу. Хено шераш дӀа мел доьлху, говзалла сов йолу хьан, опыт эр ду-кх цунах. И сов йолу хьан, тӀаккха хьайн болх бевза хьуна. Хьайн и болх хьуна кхоччуш бевзичи, тӀаккхий бен результат дика хьан ца долалахь хьан. Аьхкенан мур тӀебеачий, массеран а цхьа Ӏалашо хӀутту дӀайийнарг хьекъар. Хенан хӀоттамо хӀун дахь хууш вац цхьа а. Ден тӀедетталуш, мехашца а, вай къоман бахархой марзлуш лаьтта хас дендарехьа а, бошмаш лелорехьа а. Юьртахь мел верг шен-шен раз лоьцуш, хоха а, саьмсеха а, дӀаюьйчу хьаьжкӀа а мур ларбеш бу. Дукха хан йоццуш шен кха тӀера кӀо орма схьалахьийна йолу Бумтара яхархо Джамалдинова Заа. ТӀалабанаш санна хьекъийна бу элира цо кхушара шен саьмсехаш. Доккха беркат лору цо хесар схьабаккха и хилар. Жимма къахьегчхьана муьлхха а хӀума денлуш хуьлуш ду элира кертахь. Хьажал, хӀокху кертара хьабаьлла бу кхушара хӀара хо, хӀара саьмсех, хӀара хох. Хаза-хаза бакъбалийта хьал оьллина, хаза сочнах хуьлу. ТӀаккха гонна хӀара хьаьжкӀа хаза сайн кертара хьаяьлла, хаза сайн, хӀун ю хӀара, бежанан жарж баккха, котаман таса, иштта шун ма-гарра хьадаьлла ду хӀара рицкъ а гой хьуна. Иштта хӀара хох хьабаьлла, хӀара хох бу хьажал, мел нисбелла, мел хаза ховш бу, хӀорш тахана хьо эца базар вахча. Шорта охьадилла деза-кх ахь тахана, ахь къахьегчхьана Дала хьало-кх хьуна, хӀара рицкъ хьало хьуна, ими беркат хуьлу хьуна. Иштта хаза волу-кх хьан юьртахь волуш волу саг, цхьа а хӀума эца а ца еза. Хьайн кертахь ахь къахьегчхьана ша ерг хьан юршук хьажал, доккха беркат ду-кх хӀара. Ца бинчун сахина бала а, сайна а, ткъа хӀума чу юлучу хенахь сахина бала а мел ду-кх, хӀоза наьрс помидор чу юлучу хенахь хӀара боцу саг хуьлу-кх дукха. Иштта сайна сахина бала а, хаза дӀабийна-кх хӀинца тӀаккха иштта. Хьадиллина-кх Дала хӀара рицкъ ахь къахьегаре тера хьаьжжина. Дела да мел полезный ду хаьий хьуна. И асар дар, и хьале охьайтеар, хӀунда аьлча давление шуй, букълази, изи, важи олу-кх. Оцу гӀали тӀера хьаечхьана цхьа хӀума ца лаза-кх сан. Я давление хӀун ю ца хаьа суна, я букъ ца лаза сан, я гӀел ца ло сан. Сайн оцунах сакъелуш хьадоккху аса шадерг. Хьуна хьайна Дала хьалуш рицкъ а ду хьуна, хьайн могушаллин мел дика ду хьайн кертахь ялар, хьайн асар дар, хьаяккхар, дӀаяккхар. Сакъелуш хьабаккха аса уьш. ХӀорш хьабаьхначу хенахь, оцу кӀанта ас кхоьру бу шу Ӏад битина бу шаккхара сакъелуш чукхаьхна-кх ас уьш. Дела даккхийна, и хьалагӀатте чукхаьхна-кх ас уьш, цуьнга ца баийта. ХӀунда аьлча сайн Дала хьадечу рицкъанах хьажахь, гой хьуна хазал бала бохкуш бу-кх хӀорш. Хьо тахана, хьо базар гӀо хӀорш, хӀо кийнаш бац хӀорш ши-кхо квартир бен 350 доьху. ТӀаккха и 350 сайн чу хилар гӀоле дац, сайн керта сайн рицкъ дӀа а дийна, сайн Дала хьалуш хилча. Тхи дожаре олий, мангал ихина хенаш дахкарлахь ю. Кегийчарна мангал бохучу дашо хӀун билгалдо а ца хаьа элира ЧӀинхара вахархочо Гехаев Лоьмас. Жимчохь дуьйна муьлхха а юьртан бахаман коьчара евзаш уьш лело хууш яра боху Лоьмас шайн бералла. Ӏаламца йоьзна хуьлура ерриге а аьхке, хи чохь луьйчура, чӀерашка воьдура, хьуьнхахь стоьмаш лехьора, орма лахьош гӀо дора. И санна долчо берийн кхетам, нерваш дика йо. Кхоччуш латта долчунна вай тӀедирзина хӀума ца дахь, кхетамаш талхарна гена а дац, элира Лоьмас. ХӀора хӀуманна шен хазам ю. Гота ялочу хенахь гота ялийна. Гота ялийна хан дӀаяьллачул тӀаьхьа асарш хьадевлла. Асарш хьадевлчи, мангал хьаболу, мангал хьабаьлчи, дечиг да ваха везаш хила. ХӀора хӀуманна шен хазам ю, ну, цхьа хӀума ца даш, цкъа цхьа хан ца хилла. Шен Ӏуьйренна динарг карадо делкъа хилла. Делкъа тӀаьхьа динарг саррале карадо. Массо а цхьацца дечиг воьдург дечиг воьдуш хилла, мангал воьдург мангал воьдуш хилла, охана воьдург охана воьдуш хилла, шен-шен период ю. Иштта вай дайша лелийна, юха тӀаьхьа бисинчара а цу хенахь уьш иштта лелар деш, тхайн дас-нанас Ӏамийнарг, оха наха Ӏамийнарг, юьртарчу наха Ӏамийнарг, хьуна юьртарчу наха а ма Ӏамадай хӀума, хьо цаьрга хьо жима волчу хенахь, иштта дерриг а юьртан дахар оха Ӏаламаца. Ӏалам ма дайра, Ӏалам, оха Ӏаламан юккъе. Хиш шовдан ду, орга ду, Ӏалам ду. Адамо юьртахь Ӏаш долу адама дан хӀума доцуш цкъа а ца хуьлу. Цо дичахь, хьаьжкӀа дӀайийча ахьар хуьлу, ахь картол дӀайийча картол хила. Ахь дӀайийнарг бен дӀа а яц, ахь синтар тахана дӀадийна, аса синтар уже кхор бу аса, Ӏаж бу, хьач бу, хьаьжкӀа ю, бен дӀа а яц, ахь кӀорнехь а эцна дӀалелайча, цунах котам хила. Иштта хуьлуш ду юьртара сега Ӏер-вахар. Юьртахь Ӏаш волчу сега гӀуллакхаш долуш ду, ца дачунна аса цкъа а дац. Ахьа хьайн неӀарга гӀуллакх ца дича, хьуна мила вогӀу гу хьайн гӀуллакх дан? Хьан гӀуллакх дан хьуна сага а вогӀу ма вац. Цхьа шиъ хилла боху хьан вогӀуш. Цхьанна тӀе кетар хилла, вукхунна тӀе кетар ца хилла. Кетар йоцучо элира бахара кетар йолчуьнга: «Вадайтахьа вайшиъ». «А хӀунда вадаш ву вайшиъ?» «Вохлуг вара вайшиъ». «Ша баьччана идда ахьана», элира бахара, хӀунда хьо вадахь. Иштта хӀуманаш хилла, вай дай кицанаш хилла уьш, цхьа хӀума доцуш цхьа а кица ца хилла, цхьа хӀума доцуш цхьа а хӀума а ца хилла. Ахь динарг карог ду хьуна, ахь ца динарг ца дича санна а карог ду хьуна. Вовшах тӀекхача, гена а долуш, амма верриге а хьанал къахьоьгуш болчаьрца къамелаш хили вай тахана. Ша верг хӀинца а маса ца ховдуьйтуш воллу латтах ирс эца гӀерташ. Мел даккхий ахчанаш ловзорах цхьа хан дӀаяьлча дайша-наноша йийричунна тӀе герга гӀорта лаьа. Царна дезнарг деза лаьа, уьш бакъ хилийла хаьа. Нохчийн даима а бара латтана хьанал. Латто теш-бехк ца бина вайна, цигара схьабу и тешам. Орма, ялта, хас, беш, беда, сайра, до, гӀота. Уьш вайн дахарехь мел ю, дай эс хедар дац. Бераш хуур ду цара хьеггарг, лайнарг. Цу тӀера схьахир ду хам бар а, пусарий хилар а.